Tere! Meie oleme seiklusundid Arvi ja Joosep ning oleme ronid täna siia Vargamäe oosi otsa, et öelda teile, kui väga meile meeldib avastada ning mägede otsa ronida. Et me oleme väga seiklusilmulised, oleme käinud koos ratastega ümber Eesti, palju välisvõistlusi seiklusspordis teinud Hiinas, tänavu juba USA's, Venemaal ja rivi on väga pikk. Ja kuna meie matkajuht Gunnar Karu ei lubanud puhta jopega tagasi tulla, siis lähme vaatame, mis teha annab. Õige asi. 2 minutit, Joosep. Ma olen kohe valmis. Tere mehed! Tere vist! Mul on teile paar küsimust enne, kui me Mont Blanci tippu läheme. Miks te just 11 tiimi kaaslasteks valisite? Joosepiga oleme parimad sõbrad juba 4. klassist alates, kui me suusatreenis kohtusime ja sellest ajast peale oleme koos seiklend ja erinevad matkasid teinud ja võistlend seiklusspordivõistluse ja pikki 24 tunni orienteerumisi teinud, et musaldan teda väga ja siis ma tean, et kui ma hätta jään, siis tema mind aitab ja musaldan vastupidi ka. Vastus õige, kes mind teavad, siis on ilmselge, et mina nii kaugult aega ei mäletagi, nii et väga ammused sõbrad. Mäluprobleemid. Aga mis siis saab, kui poole tõusu peal näiteks Joosep ei jõua enam? No, väga kahtlen selles, ma arvan, aga... On juhtunud? On juhtunud. Siklusspordis me kasutame selleks vedamiskummi, et tugevam lüli võtab nõrgema liikme endale kummiga sappa ja aitab, et ma arvan, mäe otsa saab ka üksteist abistades, et me kindlasti poolel teel seda katki taha jätta. Igal mägironijal on ka mõni siuke suurem väiksem asi kaasas, millega ta koos tahab kindlasti tippu jõuda. Mis asjad tahate teie kindlasti tippu kaasa võtta? No, mina mõtlesin, et mina võtaks Arvi, fotoka ja suure tähega Karu. Ma eeldan, et sina hoolitsed siis ellujäämisvarustuse eest. Mina teen pilti ja Arvi on pildi peal ilus. Näiteks. Miks te just tahate Mont Blanci tippu minna? No, plank on tegelikult mul mõttes ka siuke pea 10 aastat mõlkond, et või isegi rohkem, et põhikooli alguses ma alustasin mägedes käimist, et sai käia Norras, Sloveenias, siis ei aasta vahel just, kus sama grupp käis planku tipus, ülejärgmine aasta käisime Gruusias Kaspeki tipus, et see plank on siia maani mind kripeldama jäänud ja nüüd on hea võimalus ära käia. Väga hea. Aga järgmiseks on meil teile üks väike challenge pakkuda. Kindad olete te juba kätte võtnud, ma annan teile ka köie otsad ja jagage omavahel ära, kumb kumma sõlme võtab, kui me ütleme start, paneme aja käima ja püüdke meile siis võimalikult kiirelt, võimalikult ilusad sõlmed teha. 3, 2, 1 ja läksime! Nii, suurepärane. Noormeestel on sõlmed tehtud, käis see kõik neil väga kiiresti mees, käib loomulikult see neil veelgi kiiremini. Ja järgmiseks tahavad nad teha ka enda kohta väikse tutvustuse, mis teile kõigile peaks väga hästi meelde jääma. Kui sina, hea seikleja, arvad, et just meie peaks jõudma Mont Blanci tippu, siis sul on õigus. Ning kui sa selles veel kahtled, siis külasta meie Instagrami kontosid näiteks Joosep Tammemäe, seiklusunt. Ning võimalusel hääleta meie poolt. Oleme sulle tänulikud. If you could...